pas. Sad ću spotirati ispred njih. Pali se bre! Neka ugasi, što ne ugasi auto? A ne pali se, kakvi, nego ne gas. Čiro, vidi Cane, sad ima da ispodira auto. Ja ušao u auto. Zađi napolje bre! Neće da se gasi? Neću da skine ovaj... Akumulator, ali opet ne može se ugasiti. Akumulator. Ne može. Akumulator bre vadi. Akumulator! Ne, on to radi bre. Ne, sam Čiro. Ne znam što da radi bre.